Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dokmokalong Special Maternal and Child Health Camp Kibipon. State government atum kampin khat ating pen KARBI ANGLONG district along talong ni adim kapathik pontang angbong pen chitini phangkora ke thomarni Dokmokalong kamteron auditorium hall district health society Hauroghat BPHC NHM atum chepatir piponsi special maternal and child health camp kibipon Bangso Special Maternal and Child Health Camp along Alohiaman pen KARBI ANGLONG Autonomous Council Lunsing Teron Chetong Bangso Sekilang Akem Kibi Pondang Kok Alam Theke Than Pon Laki Pening Story Hini Rankora Hini Aningkan April pen September Achiklo Angbong MDR Mati Maternal Death Bang Trok Lapen Child Death Hokebra Ke Thom Andopusi Than Pon तुम सस्ता सेवा अभियान प्रोग्राम जो लासो प्रोग्राम के दें पन के लके स्टेट गवर्नमेंट पे इंस्ट्रक्शन थे अपन पिनी 23 सितंबर के दाखिली तुम दोकमुका लोंग चट्टा खाली ऑल असम लोंग दादा माने एशिया डिस्ट्रिक्ट लोंगनी असोने हेल्थ कैंप पपा दुनाई पो इंस्ट्रक्शन दो असो तें बन पिनी कार्बी आंगलोंग आसा के तें पन के एलोंग के दाक दोकमुका लो एलोंग के हिडीपी लो लासी लासो प्रोग्राम लोंग बांके मेनली के li तुम उसो को चपाथे लपेन osomar chilera tumo pan oso chopat hepen penang o tar mane asar pi tuma kisunga ke boys on the pick la penili tumlong son oso ko chopat hepen apran ke dam nang da penang aphai dui koklo la si la so ke pakom ji apan mate li tum ke khang un ji apan la so posila li tum special si rural area mate outreach area mokhala hai son health camp la mate health awareness meeting mokha papa donaing wa program mateng men se nili tum pini dak dokmuka laso program dek pon iki Lakhai Korapli Deopani constituency angkang Bornirja along handloom and textile asai hemki kimji aphan long eke sompon Chitini Phangkora ke Thom Arni, Ada Por Phai Crazy Apor Assam Legislative Assembly Deputy Speaker, Lakhakre Troxy Bukajan LSC MLA Dr. Numol Momin Ari Dengpen Bornirja Handloom and Textile Training Center Asai Hem along, Akim Yasai Hem Ki Kim Thuji Aphan Long Eke Sompon. Labang Solong Handloom and Textile ICEM Madhuram Lek Thelapen Lakhain Korapli, Deopani Constituency MSC Sarbon Telenga Atum, Labang Solong Cherap Chetodun. Lak thongke prapopen si labang so sai hem ki mi patang pong polapen labang so sai hem tang det lote ki ongdung arlo sumar atum phir thak ke thak pen ajok kachong dat awar sai longdun poputa madhuram lekthe pen nang pachini dun rongagora pen Lawrence lekthe KARBI ANGLONG News non methang akeng methang de charja bunjia ja kongan nilitum ka bori pon penan dolo nalon handloom and textile department pen tum CM sarta pen anang bori dum lo asi non ke cheng lo nilitum council non cheklo joni ra sabso nang chari det pen nilila handloom and textile department CM sar niliphan kelang ke chari ji pan apuna bidet pen penang anatim nili langdam iglo ke thek damlong methang ta ningdugin office do along later do sta office mo khat ave pin lo ke do mukha mang ke sabso dola pen ke henu si ke ong asila hai puthot ke pareng tuji aphan iri tum CM sar Dr. Tuliram Roha piran ka bori pondolo nili tum phanang ping khatlo jalong tinta department tin tumta methang asai chelang nam review phano pang ke nili tum phan nang pachini lo la so teng pen chini li tum na na dim ta lang nam lo pini la dakta la son lo dak ki pir ke thaga kitu pacharli phan training center busi pulo so training center aphan se jasemer la so ini la da long ke so mo ke pati polo lak thong ke ba for scheme dang ni tin ke deng pon do lo asi pini ke kam da pangcheng pon lo cheklo joni ang bong ba so ka tangi phan bori pon to lapen ke wangilangar ni nilitum a constituency tin la handloom and textile department pen mission therang ke thak ke phir ke thak hem akhai tin okol je isia khai be thike claim ni lo pugal isi hem thepo bunai pola so hem thepo long pensi kanduka ve akhai ta therang ke thak pen mane piri tamitum KARBI ANGLONG han pador ko nei phan nonili tum CM amang ke human pan dolo nilitum phanang pingkha lo CM Okereng Larsize Multipurpose Cooperative Society Ningka Nisek Amay ke Pamanpon
Nomati constituency ke parlopon o kereng large size multipurpose cooperative society along ningkan suri hini ra ingkorai silapian hini apharman aphan ningkan isek amai pimati AGM ke pamanpon aningkan bangason thak ke pamanpon ningkan isek amai pi o kereng large size multipurpose cooperative society limited along niphaing kora ke thom arni ke damtang ningkan suri hini ra ingkorai silapian hini apharman amai pi ke pamanpon along mai chari ponamai phu anil be ahin pensi mai chari ponlo Lapen Secretary Dhoram Singh Timong ahin pensi ningkan suri hini rain korai si lapen hini apharman ningkan isek amai pi apharman rat athengno jaipon lapen ke wangji ningkan suri hini rai ingkorai hini lapen ke thom apharman aphanta mesen me en pen chari ponjia phan chingwai chingsai pon Okereng lamps ningkan isek amai pi along manpeng alhui pen kache tongdun observer dipok mondol atum che tongdun si ing samjen pen ningkan isek amai pi pachun pon Dokmoka pen by Songterang KARBI ANGLONG News dak pini ke separai pon na teng kurang te okreng lems la anu se pasing thur ji fan labang ke tum along mangki chutu kiarap si ki ong benak mot si ni tum hin pen sok abe par mati sok acho kamar amusi kedeng pot masih aku do tulang dak anu se pasing thur ji fan sok acho kamar long katiki ji fan traktor mukhata deng pono la pen anu si okreng arat lo kenang sot isi rice mill kenang sot lang busin tum rice mill mukhara deng pon lo la kadawi new dipen chenglok ni tum secretary pen chenglok chingwai pon si ni tum rice mill la di ponji so khana deng pon la pen kobi arong da du okreng pirthi la si kobi kenam pon bangsu asaita deng pon lo bangsu cho kamaramu kobi ki cho jor pen ta cho kamaramu nang manji pusin tum labang ta kobi arong kenam athi kenam pon bang tum so bang solam chingwai pon Kheroni ahabar along puthot nampi aingnar katengkheng West KARBI ANGLONG Kheroni Range Forest ke parlo phelang pi be arong Rahul rong pi mate apai a imtong bipi ahem chitini phain kora hini arni ajo por phai si apor malom nampi aingnar ahur wang pen ahem phalang note kang etlo lapen sang bosta ingkoi anta chupi derlo lapen boiler ka chupang reng dundo bangso a anta ingnar ahur atum si chupi thailo lapen kopai ke mi munit atum abang adung te bok terai amunit atum ki hung dun ajok ka juilo pusi hem ahem phu atum pen nang pachini dun lapen por phai hinia por malom puthot prilo arong alongta idon monsing tiso ahem prite kanglo bon sita kopai ke mi pen ki hung dun pen ajok kadruk ajok thang nata pahino te kanglong le pusi ahem phuatum pen nang pachini dun Kheroni pen sar honteron KARBI ANGLONG News asuta do bola si hemang luturlo nara hurlo ke bangke la si pakatek thedalo labang su la hem nang ke phibom hut forest atum wangwe ma forest man wangwe to dawa dap si forest manang lang tha pu phun chokor lo na anda tha khobor ave phone ke lo hut ko sono forest na thanum wang po ma wang po nang toy po pu si nang ki pu si ta jo na ana porta nang lilipin na asap su bak nang kerap dui mani pu si kachuningri si ta tha khobor ave pinang anta hem hormon ko pipi pa kan collection bang ka kalukson bang ke thenai ke sang bostang koil boilara dana pen ki cho sang pen na pen ko pine tibul suki lahu anta pa hinu kang elo jo mar bang ke Dadhora diploso ahabar arat nonpu arnita towar kaheno ajok kedam ke wangpen akisung nonpuanta jokun ipinlang Lakhain kora thok dwar bagori constituency ke parlo dadhora diploso arat ningkan pharo isi sose plengdet anta nonpu arni anta towar mesen avi kijun alang mesen avi social media along dadhora diploso ahabar arat aphan theklok lote ahok kalipusi penang an arat atum matha damji Atheke Congress ay ratchari asong ahut sita Dwarbagori constituency along pen ke EM longdo na bangdolo lapen non BJP a sorkar bangdet aphi sita ratchari asong along dodun longlo sita hadak arat kedam kibang akisung pen jogun epin lang hadak arat o somar school kidun sita barla apor langthi langpleng ahut lote school kidun longle abatai se ke ong lapen school do bom ahut langthi langpleng dokok titi halaso ahut lote school o somar kangchir kalang it aduk donanglo
CM Dr. Tuliram Rong hang mai meeting along ka ningje ponber development alamsi ningje ponber sita dadhora diploso ahabar arat aphan tim karbi anglong mate karbi anglong autonomous council atum nonpu arnita hadak arat atum aphan autonomous council pen kedam kebang akisung pen pajok jelang tangti hadak arat kedam kebang akisung ko sonma angton pen langpon iksenang Kajiranga pen resigning ti karbi anglong news nang tum lang play hu koton lo la so la smart tum school kidun ke School tu mana lang play ke dilong ta we pina costo ka kosto do ma kidun long le la son do ma dulang rong long ke duta dulang subat kali la lang playing pen he dulu lah berkau ke lang play ke kidun long lita dulu kalang de la nang ke school kidun la lang le a hote ko son no lang hut ke dun long ver ma dun long le lang the ke nang dun de ang dun de lo kalang ma nang tu mo ke kona ra solo dipluso school he me kon hilo la hello wing lang ma kalang